Gore aro ekbar juju gojang Jun Sodok Times-or toppettun. Ecche 17 August jut nahi haladin palan goda Chakmaun. Hitte haladin palan ba sini poidene di ekkor hoda parjar gurim. Gondasorar iyot, Gondasora branch-or TCS-o satro joda ar ribeng joda agon, tarattun di ekkan hoda parjar gurim. Prothomot to porichoyan dibe gom. Mui Biren Changma, mui olonge Tripura Changma Satro Joda Ribeng Jodar habideng. Te iyot hubo agon Gondasora delar sobananu, loge age Gondasora delar habideng, se somare iyot Gondasora delar jidukku hammo habil agon, bekkun hubo agon. Te ami ecche Gondasora delar ar haniye ami amar je 17 August dinno hala din, te se dinno ami ecche palei. Hitte pala or, sen hoi dile ama seyo lokkun ar suniyo lokkun huji obo. Ecche amar ei 17 August je dinno, te ei dinno amar palanar uddecchanotte amar jokke 1947 sonor Hindustan ar Pakistan jokke bag or, sokkene hoda elode je je jagani mane non Muslim jeni age, seni Hindustanot poribo, ar jeni Muslim area, seni Pakistanot poribo. Te amar je Sidegangan jen elo, Hill Tract Chittagong, te senot 97% non Muslim thanar jereyo amar sen Pakistano loge somar bodei don. Te senotte ami se jagagan amar se ami sekkene do iye no elo, social media no elo, te radio hoborot ami ecche ei dinno 17 Augustot ami hobor peye de hi amar je madi, amar jaga, amar je Hill Sadigang sen bile Hindustano loge noi, sen bile Pakistano loge pocche. Te senotte amar je se madigan sidu, sidu pocche amar se jagagan. Te ami se 17 tarik potte ami balokkani jinis ami areye, ara oye. Senotte ami ecche ei dinnore ami pora hobaille din ijebe ami protti bojor ami palei.